ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang saya hormati barisan para habaib, para asatidzah, para ulama, para tokoh masyarakat, keluarga besar Majelis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadirin dan hadirat pencinta baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan taufik dan hidayah untuk berada di sebuah tempat menerima akan rahmat yang tercurah daripada Allah Subhanahu wa taala, yang hakikatnya saya datang ke sini adalah semata-mata ingin melakukan apa yang dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ketika melihat kepada para as-sahabah yang sedang duduk berzikir mengingati akan nikmat yang diberikan oleh Allah kepada mereka. Lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Ra'aitur rahmata tanzilu ilaikum wa uridu an usyarikakum fiha." Saya nampak rahmat turun kepada kamu, kata baginda Rasulullah kepada mereka para sahabat yang sedang berzikir kepada Allah, mengingati akan besarnya nikmat yang diberikan oleh Allah kepada mereka. Katanya, aku nampak rahmat turun kepada kamu, maka aku duduk bersama kamu, ingin berkongsi juga rahmat yang diberikan dan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih lagi hadir di tempat kita ini ramai daripada para ulama, para asatidzah yang merupakan amanah dari Allah Subhanahu wa taala kepada umat manusia untuk tidak melepaskan peluang dan kesempatan untuk mendekatkan diri kepada mereka, untuk mendengar nasihat daripada mereka. Oleh kerana Luqman al-Hakim radhiyallahu anhu berkata kepada anaknya dalam wasiatnya yang masyhur, "Ya bunayya, jalisil ulama'a wa zahimhum birukbataik, fa inna Allah yuhyil qalba binuril ilmi kama yuhyil arda biwabilis sama." Wahai anakku, duduklah kamu dan rapatkan kamu dengan para ulama. Rapatkan lutut kamu dengan lutut mereka, karena sesungguhnya Allah akan menghidupkan hati manusia dengan cahaya ilmu para ulama, seperti mana Allah Subhanahu wa taala menghidupkan tanah dengan turunnya air hujan. Yang hadir bersama dengan kita ramai daripada para asatidzah, para kiai, yang mereka adalah merupakan amanah dari Allah Subhanahu wa taala dan pewaris kepada baginda Rasulullah di dalam menyampaikan ilmu yang perlu kita untuk mengambil manfaat, dan juga ilmu yang disampaikan oleh mereka agar supaya hati ini adalah subur dan juga basah dengan siraman-siraman ilmu para ulama. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di dalam perkumpulan kita pada malam hari ini adalah mengenang dan mengingati akan satu peristiwa dan kejadian yang bukan sembarang peristiwa dan bukan sembarang kejadian. Bila mana seluruh kejadian yang terjadi kepada para anbiya dan rusul disatukan menjadi satu untuk dibandingkan dengan apa yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah pada malam peristiwa Isra dan juga Mi'raj,
adalah satu peristiwa ini menandingi kepada seluruh kejadian-kejadian dan peristiwa-peristiwa yang diberikan oleh Allah kepada selain baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana ianya adalah merupakan satu peristiwa yang agung, yang bukan hanya sekedar dongeng tahunan yang perlu untuk didengar daripada perjalanan Rasulullah dalam Isra dan juga Mi'rajnya, melainkan perlunya setiap tahun kita bermuhasabah dan introspeksi sejauh mana kita memahami akan peristiwa dan kejadian Isra dan juga Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala ketika menceritakan peristiwa di dalam Al-Qur'anul Karim yang terjadi kepada siapa saja daripada para anbiya, bukan hanya sekedar dongeng sahaja. Allah Subhanahu wa taala menyuruh kepada kita supaya mengikat kejadian sejarah silam dengan makna agama yang perlu kita ambil melalui sejarah, melalui sirah, sehingga tidak menjadikan kitab sejarah ataupun kitab sirah yang terjadi kepada para anbiya dan juga para rasul hanya sekedar cerita tanpa kita mengambil bahagian daripada agama yang menyuburkan iman kita, melalui iktibar yang perlu kita ambil daripada peristiwa dan kejadian tersebut. Karena di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala menyuruh kepada Nabi Musa alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam untuk bercerita, untuk mengingatkan akan kejadian-kejadian yang ditunjukkan oleh Allah kepada Nabi Musa dan juga kepada Bani Israel. Tujuannya adalah agar supaya mengambil sifat iktibar daripada kejadian tersebut. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, menyuruh kepada Nabi Musa, "Wa dzakkirhum bi ayyamillah." Ingatkan kepada bangsa kamu wahai Nabi Musa akan hari-hari Allah, akan kejadian-kejadian yang dijadikan oleh Allah, akan nikmat yang Allah berikan kepada mereka Bani Israel. "Wa dzakkirhum bi ayyamillah." Ingatkan kepada Bani Israel akan kejadian-kejadian tersebut. Apakah kejadian itu? Bani Israel mengalami pelbagai macam kejadian, suka dan juga duka. Adapun dukanya adalah ditindas oleh Firaun. Adapun sukanya adalah turunnya al-manna was-salwa. Sukanya adalah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala mereka a'immah. Sukanya adalah mereka diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada kejaran Firaun. Maka suka dan duka dialami oleh Bani Israel. Akan tetapi ianya bukan hanya satu kejadian sahaja tanpa mengambil iktibar. Wa dzakkirhum bi ayyamillah inna fi dzalika laayatin likulli sabbarin syakur. Sesungguhnya pada hari-hari kejadian-kejadian Allah yang ditunjukkan kepada Bani Israel, daripada suka dan juga dukanya, la ayat adalah tanda-tanda kebesaran Allah yang perlu dicari oleh Bani Israel dalam keadaan suka dan juga duka. Carilah kebesaran Allah dalam suka, carilah kebesaran Allah di dalam duka, karena di dalam kejadian yang diambil iktibar itu la ayatin likulli sabbarin syakur, tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang suka bersabar dan suka bersyukur. Disuruh untuk belajar bersabar ketika berhadapan dengan dugaan ataupun dengan cobaan. Disuruh untuk syukur ketika diberikan nikmat oleh Allah. Itu maksud setiap orang meraihkan atau memeriahkan kejadian yang terjadi kepada nabi-nabi yang diutus oleh Allah. Peristiwa Isra dan Mi'raj adalah merupakan kejadian yang agung yang perlu kita untuk mengambil iktibar daripada peristiwa kejadian Isra dan juga Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah dengan memahami apakah itu Isra pada kedudukan baginda Rasulullah dan apakah itu Mi'raj pada kedudukan baginda Rasulullah. Peristiwa Isra dan Mi'raj adalah satu hadiah yang diberikan oleh Allah kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa yang begitu agung, peristiwa yang begitu mulia, akan tetapi diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah bukan tanpa sebab. Kejadian itu adalah bersebab supaya kita memahami setiap kali peristiwa Isra dan Mi'raj diraihkan,
memahami asal-usul kenapa Nabi diisrakan dan kenapa Nabi dimi'rajkan. Sejarah akan membuktikan bahwasanya peristiwa Isra dan Mi'raj adalah rahasia daripada kabulnya doa yang dimohonkan oleh baginda Rasulullah kepada Allah Subhanahu wa taala. Supaya seseorang mengambil etibar akan kekuatan doa yang banyak diabaikan oleh ramai orang Islam. Supaya seseorang memandang tinggi kedudukan doa kepada Allah. Karena orang yang berdoa seperti Rasulullah dianugerahi dengan anugerah yang begitu besar oleh Allah karena kekuatan senjata doa. Ianya adalah merupakan satu ungkapan doa yang dibaca oleh baginda Rasulullah setelah menghadapi kesusahan. Setelah diduga oleh Allah Subhanahu wa taala dengan macam-macam dugaan. Dengan meninggalnya Abu Talib, dengan meninggalnya istrinya Siti Khadijah, dan juga terusirnya baginda Rasulullah daripada Taif yang mengharapkan agar supaya kedatangannya disambut oleh penduduk Taif. Kembali daripada Taif berdoa. Yang doa ini adalah seringkali diungkapkan oleh para penceramah. Akan tetapi kita memerlukan untuk mengambil manfaat dan iktibar pada rahasia yang tersimpan di dalam doa Rasulullah. Supaya kita pandai berdoa. Supaya kita bijak di dalam berdoa. Dan supaya kita pintar ketika berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam doanya beliau mengatakan, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati. Wa qillata hilati. Wa hawani ala nas. Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, aku mengadu kepadamu tentang kelemahan diriku. Dan sedikitnya usaha dan upaya aku. Dan hinanya aku di hadapan manusia. Wahai yang maha pengasih. Anta Rabbul Mustad'afin. Engkau adalah Tuhan kepada orang-orang yang lemah. Menisbahkan kepada dirinya pun juga lemah. Wa anta Rabbi. Dan engkau adalah Tuhan aku. Ila man takiluni. Kepada siapa engkau akan serahkan aku? Kepada musuh yang akan menyerang kepada aku? Kepada orang yang akan memusuhi kepada aku? Illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Kalau kamu wahai Allah, kalau engkau wahai Allah tidak murka akan diriku, aku tak peduli apa yang menimpa kepada aku. Mau lempar, mau usir, mau caci, mau maki, aku tidak peduli mereka punya sikap. Yang aku risaukan adalah jangan sampai menjadi sikap mereka yang mengusir, memaki dan mencaci kepada aku sebagai tanda murka engkau kepada aku. Di manakah kedudukan seseorang bila mana berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala? Yang konsentrasinya ketika berdoa hanya minta dipenuhi permintaannya oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa melihat apa yang terbaik untuk dirinya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tetapi yang dirisaukan oleh baginda Rasulullah, yang dikhawatirkan oleh baginda Rasulullah adalah apa yang terjadi kepada baginda Rasulullah, tanda murka Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana Allah akan murka kepada orang yang amat dikasihi dan disanjungi oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum makhluk menyanjung kepadanya. Akan tetapi idharut tawadhu, untuk menunjukkan sifat rendah diri dan untuk menzahirkan yang disebutkan oleh Kiai Muhyiddin sifat ubudiyah lillah, mengabdikan diri kepada Allah yang tidak melihat apa saja yang datang daripada Allah kecuali manis. Tidak dilihat apa yang datang daripada Allah kecuali indah. Sebesar apa dugaan yang dihadapi oleh beliau, selagi datang daripada Allah akan dihadapi dengan rela oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ini yang perlu kita belajar pertama daripada peristiwa Isra dan juga Mi'raj, untuk melihat adakah Allah ridha kepada kita ataukah Allah murka kepada kita. Jangan dilihat apa keadaan yang kita ada walaupun banyak masalah yang kita hadapi, tetapi lebih konsentrasi kepada apa yang Allah telah inginkan kepada kita. Adakah Allah ridha kepada kita atau sebaliknya, wal iyadzubillah. Maka kerisauan yang ditunjukkan oleh baginda Rasulullah kepada Allah, illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Kalau engkau tidak murka kepada aku tak peduli apa orang buat kepada aku.
datang jawaban daripada Allah Subhanahu wa taala. Doanya membawa hasil dan tidak ada doa yang tidak membawa hasil. Hanya saja hasilnya terkadang diberikan di dunia, terkadang diberikan di akhirat. Akan tetapi baginda Rasulullah diberikan oleh Allah di dunia, di barzakh dan juga di akhirat. Dijawab doanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi jawabannya bukan dikatakan kepada baginda Rasulullah bahwasanya Allah tidak murka kepadanya, tidak. Tapi dipanggil, diundang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ditunjukkan pelbagai macam alam sementara beliau masih berada di alam dunia. Melepasi ataupun melangkahi kekuatan alam dunia sehingga perjalanannya daripada Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa mencabar dan menantang kekuatan manusia untuk mempunyai kekuatan seperti kekuatan yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah dengan kecepatan yang luar biasa. Dan dalam hal ini adalah hingga hari ini tidak ada mana-mana ahli saintis yang boleh mencapai kelajuan dan kekuatan perjalanan yang telah dilakukan oleh baginda Rasulullah setelah diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perjalanan 1 bulan pergi, 1 bulan kembali ditempuh hanya dalam beberapa saat sahaja di waktu malam hari. Ini adalah ta'jiz untuk melemahkan kekuatan orang di dunia sepanjang zaman, bukan hanya zaman itu sahaja. Melepasi alam dunia masuk ke alam barzakh dengan berjumpa dengan Nabi Musa dan mengimamkan kepada para anbiya di Baitul Maqdis sementara mereka masih berada di alam barzakh. Ditunjukkan alam barzakh. Setelah naik pergi ke atas ditunjukkan alamul malakut. Naik ke atas lagi ditunjukkan alamul akhirah. Maka alam dunia, alam barzakh, alamul samawat, alamul akhirah ditunjukkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sebelum semua itu terjadi. Bukankah ini telah dilipat oleh Allah dunia, oleh yang menciptakan dunia, ditunjukkan kepada Nabi yang Allah anugerahkan kepada Anda semua? Bukankah kita amat beruntung dengan menjadi umat kepada Nabi yang termulia, yang ditunjukkan kehebatannya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Lalu siapa yang berat untuk memuliakan kepada orang yang dimuliakan oleh Rabbus Samawati wal Ard? Ini adalah pengajaran pertama yang perlu kita ambil daripada peristiwa Isra dan Mi'raj. Untuk kita pintar ketika berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini adalah pelajaran pertama. Adapun pelajaran kedua yang perlu kita ambil daripada peristiwa Isra dan juga Mi'raj adalah hadiah yang dibawa oleh baginda Rasulullah. Ianya adalah merupakan satu-satunya amalan yang diwajibkan oleh Allah, bukan di bumi, bukan di langit, akan tetapi di tempat yang tak ada seorang pun yang tahu kecuali baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fardhiyatus salah, salat 5 waktu. Yang di zaman sekarang ini kedudukan salat ini terancam dan juga tercabar oleh orang Islam sendiri. Hal ini adalah sebagai pembenaran kepada apa yang disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, la tantahikanna ural islami urwatan urwatan awwaluhunna al-hukmu wa akhiruhunna as-salah. Akan runtuh tiang-tiang agama satu demi satu. Yang pertama adalah kepemerintahan ataupun kepimpinan, yang terakhir adalah as-salah. Dan kita berada di zaman yang ramai daripada manusia yang meninggalkan salat, ataupun manusia yang salat akan tetapi tidak salat. Adapun golongan yang meninggalkan salat adalah jumlahnya ramai. Tetapi golongan yang salat tetapi tidak salat, yang menjadi permasalahan tidak sedarkan diri kalau dirinya salat tetapi tidak salat. Bagaimanakah seseorang dikatakan salat tetapi tidak salat? Karena Allah Subhanahu wa ta'ala mengaitkan tentang salat dengan 2 perkara penting. Yang dengan 2 ini saya dan semua yang hadir perlu untuk bermuhasabah. Adakah 2 perkara ini ada kepada orang yang salat atau tidak? Adapun perkara pertama yang terkait dengan orang yang salat ketika dalam salat, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un.
akan berjaya, akan beruntung orang yang beriman, yaitu orang yang khusyuk ketika salat. Awwalu ilmin yunza' minal ardi ilmul khusyuk. Ilmu yang pertama akan dicabut daripada muka bumi ini adalah ilmu khusyuk. Sehingga di akhir zaman, kata baginda Rasulullah, akan didapati ramai manusia yang masuk di dalam masjid, kamu tidak akan menjumpai seorang pun yang khusyuk di dalamnya. Wal'iyadzubillah. Yang kita berlindung semoga kita tidak termasuk daripada golongan tersebut. Tetapi kita perlu bermuhasabah. Sejauh mana kita merasakan khusyuk dan berusaha untuk khusyuk ketika berada di dalam salat. Supaya kita tidak termasuk daripada orang yang telah diadu ataupun yang Nabi mengadu kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Bahwasanya terakhir daripada ajaran beliau yang akan ditinggalkan adalah masalah as-salah. Adapun perkara yang kedua, yang perlu diambil berat tentang masalah as-salah adalah bukan hanya seseorang itu salat ketika berada dalam masjid ataupun mengucapkan takbiratul ihram menghadap kepada al-qiblah. Akan tetapi menjadi dirinya sebagai seorang yang salat ketika berada di luar masjid. Ketika berada selesai daripada as-salah. Karena Allah subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam Al-Quranul Karim bahwasanya inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat akan mencegah seseorang daripada perbuatan keji dan juga perbuatan mungkar. Perlulah kita untuk salat walaupun kita berada di luar salat dengan mencegah diri daripada perbuatan keji dan mungkar, khususnya melalui lisan dan juga tangan. Daripada memaki orang, daripada mengumpat orang. Al-muslim man salim al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Orang muslim adalah orang Islam lain selamat daripada lisan dan juga tangannya. Maka ini perkara yang kedua yang perlu kita ambil berat daripada pengajaran Isra dan juga Mi'raj. Masalah salat yang banyak diabaikan agar supaya kita berlindung kepada Allah daripada golongan orang-orang yang lalai di dalam salat dan digolongkan oleh Allah dalam golongan orang-orang yang khusyuk di dalam salat dan juga meninggalkan perbuatan keji dan perbuatan mungkar ketika berada di luar salat. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, "Awwalu ma tuhasabu alaihi al-'abdu as-salah." Pertama amalan yang akan dihisab oleh Allah nanti adalah salatnya. Kalau salatnya baik, semua amalnya akan menjadi baik. Dan sebaliknya kalau salatnya tidak baik, maka semua amalnya tidak akan baik. Demikian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, ini hadiah yang dibawa oleh baginda Rasulullah. Jadilah kita sebagai orang-orang yang sebaik-baik menerima hadiah. Karena yang memberi hadiah orang besar, hadiahnya besar. Jadilah kita besar disebabkan yang memberi hadiah dan juga besarnya hadiah dengan menjaga itu salat di dalam salat dan juga di luar salat. Yang ketiga yang terakhir adalah yang perlu kita ambil daripada peristiwa Isra dan Mi'raj berupa pengajaran, yaitu membebaskan akal fikiran daripada terbelenggu dengan akal fikiran. Untuk tidak menjadi hamba kepada akal. Untuk tidak hanya patuh kepada akal. Karena tidak semua yang difahami oleh akal itu adalah perkara yang benar. Tetapi yang difahami oleh akal dan hati itu adalah perkara yang pasti benar. Pemahaman di dalam hati adalah mempercayai apa saja yang datang daripada Allah dan Rasulnya walaupun tak sesuai dengan akal. Ini adalah sikap yang ditunjukkan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq yang memerdekakan akal fikirannya daripada terbelenggu dengan akal, yaitu dengan ungkapannya ketika ditanya oleh Abu Jahal, mengatakan kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah, "Wahai Abu Bakar, tahukah kamu apa yang diperkatakan oleh sahabatmu itu, yaitu Rasulullah?" Kata Sayyidina Abu Bakar, "Apa dia kata?" Dikatakan bahwasanya Abu Jahal mengatakan kepada Sayyidina Abu Bakar bahwasanya Muhammad mengaku kalau pergi ke Baitul Maqdis dan juga kembali ke Mekah dalam sebahagian malam sahaja. Dijawab oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq setelah dikatakan demikian oleh Abu Jahal, yang dikatakan perjalanan untuk ke Baitul Maqdis 1 bulan pergi 1 bulan balik, 2 bulan pergi kembali.
Akan tetapi ditempuh sebahagian malam oleh Rasulullah. Ikut hukum akal, tidak masuk di akal. Dan memang ianya orang-orang yang bergantung dengan akal seperti Abu Jahal dan pengikut-pengikutnya tidak mempercayai berita tersebut. Tetapi akal yang ada pada Sayyidina Abu Bakar, yang dipergunakan oleh Abu Bakar Siddiq sesuai dengan tugasan akal, yaitu hanya mempercayai sesuatu perkara yang boleh diserap oleh akal, yang tidak boleh diserap oleh akal dilihat dengan kacamata iman. Maka katanya enggala fagat sadak. Kalau dia berkata begitu memang perkataannya benar. Saya percaya lebih daripada itu. Jangankan hanya perjalanan daripada Masjidil Haram pergi ke Baitul Maqdis. Yang lebih daripada itu, aku akan percaya walaupun belum diceritakan perjalanan menuju ke langit dan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Perlunya kita untuk mengambil contoh daripada sikap Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq untuk tidak menjadikan akal ini adalah penentu kepada segala perkara yang terkait dengan agama. Akan tetapi segala perkara yang terkait dengan agama diserahkan kepada ahlinya. Walaupun terkadang akal tidak boleh menerima. Karena orang yang mempunyai akal yang amat cerdas, yang amat bijak, yang amat pintar. Murid yang dididik oleh orang yang pintar. Sayyidina Abu Bakar Siddiq menyerahkan akal fikirannya kepada hatinya dan tidak menjadikan akal sebagai penentu kepada segala masalah. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah. Kuatkan nilai keimanan kepada Allah dan Rasulnya dengan menerima bulat-bulat apa yang datang daripada Allah dan juga Rasulnya. Karena dicontohkan oleh para as-sahabah akan kesempurnaan iman. Bila mana kita menyerahkan apa yang ada dalam akal fikiran kita, termasuk kehendak kita kepada Allah dan Rasulnya. La yu'minu ahadukum hatta takuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Tidak beriman, tidak sempurna iman kamu, sehingga kamu menjadikan keinginan kamu, kecenderungan kamu kepada ajaran yang aku datang dengannya. 3 perkara ini perlu untuk kita bawa pulang daripada acara peristiwa Isra dan Mi'raj, dan juga apa yang disampaikan tadi oleh Kiai Muhyiddin, dan juga apa yang akan disampaikan sebentar lagi. Kembalilah ke rumah dengan membawa iktibar dan pengajaran-pengajaran daripada peristiwa Isra dan juga Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, supaya kita termasuk daripada golongan orang-orang yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, ulul albab, yaitu mereka yang mengambil iktibar daripada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat yang terbesar kepada kita pada malam hari ini dalam keadaan kita meraihkan kejadian yang paling besar kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terima amal ibadah kita apa adanya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang yang sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan diberikan pemahaman akan rahasia daripada kabulnya doa sesuai dengan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang salatnya dengan benar, khusyuk dalam salat, dan juga membawa kesan daripada salat di luar salat dengan menjaga anggota tubuh badan ini daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjaga akal fikiran kita supaya terpandu dan terbimbing dengan wahyu dan juga irsyadat tunjuk ajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati kepada semua yang hadir, khususnya para ulama, diberikan panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan sentiasa oleh Allah Subhanahu wa taala manfaat ilmu yang kita boleh dapat daripada mereka. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala mengangkat darjat almarhum Habibuna Mundir bin Fuad al-Musawa ditempatkan dengan para salihin, para aulia, dan juga bersama orang-orang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala dengan rahmat dan ganjaran yang diberikan oleh Allah kepada kita pada malam hari ini diberikan kepada beliau juga berada di alam barzakhnya sana, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada kenikmatan-kenikmatan dalam kubur seperti mana Allah berikan kepada orang-orang yang saleh insyaallah. Dan apa menjadi rancangan kepada pihak yang berurusan di sini untuk meresmikan Nabawi TV, semoga Allah Subhanahu wa taala yang menunjukkan kepada baginda Rasulullah perumpamaan seperti live streaming yang ditunjukkan oleh Allah kepada Rasulullah daripada Baitul Maqdis tanpa ada screen, maka dalam peristiwa Isra dan Mi'raj ini juga di dalam meraihkan juga
Nabawi TV. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan Nabawi TV wasilah untuk menyampaikan ilmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan memberikan taufik dan hidayah kepada mereka yang berusaha untuk menguruskan tentang semua wasilah untuk berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Hadza billahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.